Mujolo u ḓo ni koropisa hatsi. Mjolo will make you mop the grass. Nga Ntendeni Luvhengo. Tshipiḓa tsha vhuṱanu, halwa, beer. Vhavenḓa vha hashu, hai, a ri tsha vha bungani vho thi. Hai, ro bva minukhoni heiḽani. Hei, a vha pfi hu tshi khou femea nyana muya wavhuḓi hafha. Ro bva bungani ri nnḓa zwino, muyani wavhuḓi wo no khou rotholela, ro tingwa nga miri, hu khou femea a si zwone? Hai, vha nga fema. Yo, zwa ngafhi? Ri tshi kha ḓi vha henefho ri tshi ri ri a fema, ri wana hu na a no khou tama u ri linga. Ee, hu vhonala murunzi u tshi khou sendela u bva khoroni ya muḓi. U tshi ya ngei na ngei, ngei na ngei, u khou sendela u tshi ḓela ngeno nḓuni. U ri ngei na ngei, ngei na ngei. Hu pfala hai duma ya tsamaya goloi ya Elia hai duma ya tsamaya goloi ya Elia. A si muloi wee, ndi khotsi anga. Halwa vhu vho thoma na u ri nukhela na musi vha sa athu swika, vha tshi kha ḓi vha kule khoroni. Ro bva munukhoni wa bunga, hone khezwi ri khou dzhena kha wa halwa. Zwi a seisa. Zwiṅwe zwithu ngoho a zwi shanduki thi. Hafha ha Tshifura ngoho a hu na tshanduko. Bunga ḽa nnḓa ḽi kha ḓi vha ḽo tou ralo na tshika dzaḽo sa zwe nda zwi siisa zwone. Miri i kha ḓi vha henefhaḽa he nda i sia hone, na baba vha kha ḓi kangwa vha hangwa na dzina sa zwezwiḽa kale-kale sa zwe nda vha siisa zwone. Vha tshi ralo u huwelela dza kereke vhusiku vhukati ha miḓi. Ha! Hai duma ya tsamaya goloi ya Elia. Vho ri u mmbona vha ima u huwelela vha nzwondolola u nga ri vho vhona tshipuku. Vha nzwondolola hezwo na nṋe nda vha sedza. Ee, vha nzwondolola ha, na nṋe nda vha sedza. Ndi a vhona vho vha vha songo nndavhelela. Ndi khou vha sedza uri ha, ngoho ngoho vha kha ḓi nwa nga u ralo na ṋamusi. A vha neti, a vha shanduki, a vha aluwi. U bva hafho nda sedza mme anga, maṱo anga a khou amba uri, Ha! Vhone vha kha ḓi vha fhano kha iyi mbingano ngoho. Nyimele iyi a i vha netisi? Mbingano iyi a i vha remisi vho ṱhoho? A vha neti? Mahalwa aya vha kha ḓi a konḓelela? Vha kha ḓi vha fhano Vhadauni vha kha ḓi konḓelela zwenezwi ngoho? Mmawevho! Ngoho hafha fhethu a hu na tshanduko. Na zwiambaro zwine baba vha ambara musi vha tshi yo nwa zwi kha ḓi vha zwezwiḽa. Tshipoti, tshikipa tsha mitalo-talo tsha u ḓura hani ngoho, shothi dza bemuda dza khakhe na haaḽa masendele avho a mikumba ya u khwaṱha a sa vhidzi nyana. Mme anga zwi a vha vhaisa nga maanḓa uri zwiambaro hezwi zwi ḓuraho nga u rali ndi zwone zwo no ri ḽela mugayo hafha muḓini. Ndi hune ya tshisevho ya khou fhelela hone. Mma vha amba vho dinalea. Ndi hune ya mugayo ya fhelela hone hafha. Maambaro hayo a u vhifha na u ḓura. Heḽi ḽa tshisevho tsho no fhelela kha zwipoti na dzibemuda thi? Ha! A ḽi vha fari zwavhuḓi na luthihi mukegulu. A zwi vha fari zwavhuḓi. Vha isa phanḓa vho dinalea. A hu na na tshisevho. Vhaṅwe vhanna vha khou unḓa miḓi yavho. Vhone tshavho ndi u unḓa bisimusi dza zwiambaro dza makhuwa vho sia muḓi wavho. Muholo wavho u fhelela halwani na kha mahule avho aḽa. Cha! Vha ḓo ḽa dzedzo dzibemuda dzavho. Ndi ḓo vha sevhedza dzone. A thi ri ndi zwone zwiḽiwa zwavho? Ndi ḓo dzi avha kha phuleithi nda vha sevhedza dzone. Hai, dzi khou vhuya nṋe ndo sokou sala nga vhukati. Zwi khou nkhumbudza mitsiko ya kale ndi tshe ṅwana. Na ṱhoho yanga i vho tou rema nga khakhathi hedzi dze nda vhuyela dzone. Ndi vho sokou ḓiwana ndi nga vhukati ndi si na na maipfi. Havha vhavhili vha tshi khou lwa, ndo neta. Vhavenḓa vhashu, Dzi a vhuya fha muḓini. Midzinginyo i re fhano? Na Yesu thi. A nga vhuya hafha a vha sia vha vhavhili vha tshi khou lwa sa zwezwi, a sa i dzhene. A hu na na zwine Yesu a nga ita havha vhavhili vha tshi khou lwa. Yesu a vhuya thi, ha! Hafha a tshi fura ha nga kumbi na muthihi. A hu na a no ḓo ṋamela phapha dza Yesu hafha a ya ṱaḓulu. Halwa ha khotsi anga hu khou vhuisa mitsiko ya kale. Zwi mpfarisani ngoho ndo vhuya u bva mashangoni a kule-kule, khotsi anga nnḓani ha uri vha ndindele vha nṱanganedze, vhone vha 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 nnḓa afho dzibarani vha tshi khou nwa, nnḓani ha u fhedza tshifhinga na muṱa wavho. Zwi mpfarani ngoho? Vha tshi tou humbulela. Vhusiku vhuthihi fhedzi vhune nda khou humbela uri vha ṱuwele kule na halwa-vho, vha ntikedze, vha ntakalele-vho sa ṅwana wavho, zwa bala, zwa vha kundela ngoho, vhusiku vhuthihi fhedzi. Vhusiku vhuthihi fhedzi he vha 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 tshi khou fanela u ntsumbedza uri na nṋe-vho, ha, ndi na khotsi, vha ntsumbedze uri na nṋe-vho ndi ṅwana a re na khotsi a no funwa. Ezwo zwithu zwo tou konḓa. Halwa a vha vhu vhei fhasi-vho, vha vha mubebi luthihi fhedzi vhutshiloni havho. Ndo vha ṋea tshikhala tshithihi tsha u fhedzisela uri vha vhe khotsi. Zwo vha kundela hezwo. Yo ri u fhedza u khidzhana, baba vha fhiruludza vha ya nḓuni bvungwi, vha sokou ntsia ndo ṱungufhala ndo akhamala. Nda vha lavhelesa ndi tshi nga ndi sa lila. Hu na ṅwana ngomu wanga a lilaho, ṅwana a lilelaho khotsi. Ndi pfa u nga ri ṅwana a si na khotsi, ṅwana o xelaho, ṅwana a sa funwiho, ṅwana o laṱwaho. Vho balelwa u ntakalela-vho sa khotsi vhusiku vhuthihi fhedzi. Zwi nkhumbudza ndi ṅwana ndi tshi lilela khotsi anga vha tshi ntsia. Vho dovha hafhu vha vhea halwa nṱha ha ṅwana wavho. Zwi khou vhavha. Ndi zwezwi tshifhinga tshoṱhe, a hu na tshanduko. Halwa ndi ha ndeme u fhirisa muḓi wavho tshifhinga tshoṱhe. Ndi zwezwi.